23 sachet de legal shabu que tiene valor de 100 mil de pesos ya puede confiscar mga personajes del Police Station 11 con dos mga ex-convict durante la operación contra droga prohibido na San Jose Kawakawa del sábado de noche. El dos mga ex-convict residente de Barangay Mariki con el mga arrestado sospechado ya conoce como kanda Yusuf Maharan, 27 años de edad, un soltero, mientras con el uban de este ya conoce como si Marjan Aradais, 25 años el edad. Con Marahan, una ya puede arrestar del año 2018 na semejante caso, mientras con Aradais ya puede también una arrestar del año 2014. El arresto del mga suspechado ya viene después salir de estos nombres na record del mga autoridad kay taben de siempre droga prohibido. Presentamente detenida con el mga arrestado sospechado na celda del Police Station 11. Mientras tanto, el mga investigador del Police Station 11 ta continua pa conducir el di ila investigasyon ng mga arresto sospechado para saber si onde ta sale el de estos stock de droga prohibido que ta vende na diferentes barangay.